Ilḥa, ilḥa, imir netta akked yelli-s ɛemmi deg uxxam-nsen ẓẓullen. Dɣa tenna-yas, ḥsen, tenna-yas, ruḥ aqedsen d acu i yi-d-inna, ḥsen ad isseɣer yemma-s, weltma-s, xalt-s Wiza, xalt-s Dehbiya. Tenna-yas ad t-isseɣer. Iwweḍ-d, yenna-yas, amek ara t-sseɣreɣ? Tilawin ur nessin ara ula d isem-awen ad t-id-sneṭqent. Amek ara t-sseɣreɣ? Tella yiwet n yelli teqqar di l'université. Teḥḍer akken, tenna-yas, ishel a Ḥsen. Tenna-yas, ad s-d-nettak lḥuruf. Tenna-yas, mi kfant lḥuruf-nni, ad bdunt ad cekkent lḥuruf-nni, ad uɣalent ad issinent ad ɣrent. Dɣa teffeɣ-d kan Nura si l'université, teddem-d tiwaraqtin, teffeɣ kan ɣer tiddi 4 yakudna. Nekk akked yan gma, tameṭṭut xuya, taktabt-nni tettawi-tt-id akked-s. Nura amek i txeddem, ad ɣ-d-tefk lḥerf. Ad ɣ-d-tefk lḥerf, ad tini, ass-agi nniɣ-ak-tt-id, azekka ur k-tt-id-qqareɣ ara. Kunemti ad d-yafen. Azekka kunemti ad d-yinin d acu-t. Azekka-yin ad d-neddem tiwaraqtin-nni, nihta ad tsusem akk, ad tettmuqul Dehbiya-agi, ad d-tini, aǧǧur amek i k-nniɣ-d-nna. Dɣa nekk ad s-t-id-iniɣ akken ad t-id-tenna kan, ttwiɣ fell-as. Amek i kent-tkumaṣa, amek i... A. A, a i d amezwaru. Dɣa ɣriɣ-as-id. Azekka-yin dɣa tefka-yi-d sin lḥuruf. Ad as-iniɣ efk-iyi-d tlata, ad as-iniɣ efk-iyi-d rebɛa, armi kfan lḥuruf-nni. Uɣaleɣ ṭṭfeɣ akka taktabt, cfiɣ am ass-a taktabt n Musa. Sidna Musa. Lɛahd aqdim n Sidna Musa. S teqbaylit. Ad qqareɣ anda akken iruḥ Musa ɣer Qadec, anda akken yemmut akken. Ad qqareɣ, Rabaḥ tuɣ-it lḥal iwessum di la dalle, mmi amenzu. Yesred ad qqareɣ. Amergigi d asmergigi d, meɛna kamem ad qqareɣ. Ad ttcekkileɣ lehdur-nni, ad d-senṭaqeɣ. Yers-d si la dalle, iruḥ-d, yečč-iyi akka tiwarqet. Inna-k ɣileɣ a wi d-yeɣran, teṭṭfeḍ awal-nni kan, ad tɛawdeḍ i wayen d-yeɣra winna. Mi d-yečči tawarqet daɣen bdiɣ ad qqareɣ, yečči tawarqet bdiɣ ad qqareɣ. Yuɣ yenna-yas ur umneɣ Sidna Ɛisa yezmer ad ixdem kullec. Yenna-yas i yemma atan ad qqar di la Bible. Tuɣal la Bible-nni ur ttaɛraqeɣ ara deg-s, ad ttazzaleɣ ad ṭṭfeɣ la Bible ad qqareɣ. Ulac amergigi ulac. Nehar kamel ad qqimeɣ akken akked wawal n Ṛebbi ad qqareɣ. D tidet izmer i kullec. Uɣaleɣ lḥiɣ, lḥiɣ, uɣaleɣ ur ttwaliɣ ara. Uɣaleɣ ǧǧiɣ, ur d-qqareɣ ara. Saḥet i Sidi Ṛebbi. Izmer i kullec Sidi Ṛebbi. Izmer i kullec. Izmer i kullec. Izmer i kullec. Ggulleɣ ayen i yi-mazal di tudert-iw ad ttẓallaɣ ɣef igad ur ad-numen i wakken ad inin leɛqul-nsen ad amnen. Axaṭer issken-iyi-d tawwurt ɣer ad ttruḥun. Igad ur numin ara, issken-iyi-d tawwurt seg ttɛeddin imasiḥiyen. Tawwurt sɛiɣ qqimeɣ akka, ta deg ubrid di ṭṭerf, tiwwura zzint-iyi-d akka. Tiwwura meqqrit cebḥent. Lɣaci ttazzalen. Ad ttawin ttarran ad azzun ad azzlen, ara ad ldin akka yiwet tewwurt si tewwura-nni, ad kecmen, dɣa ad ttuɣalen ara. Ibedd-d akka yiwen zdat-i akken, acu i tettmuquleḍ? Nniɣ-as aql-i ttferriǧeɣ ɣer wigi dagi yettazzalen akk. Nniɣ-as mbeɛd ad d-ldin yiwet tewwurt ad kecmen ɣer ɣur-s ur d-ttuɣalen ara. Ad twehmeɣ acu n wexxam-agi i ten-id-ttawin ur d-tteffɣen ara. Nniɣ-ak d axxam i ɣer keččmen, nniɣ-ak ṛwaḥ ad m-d-sekneɣ aniɣer keččmen. Ldiɣ akka kudes, ildi-yi-d akka tawwurt, giɣ akka ta. D ṭṭlem d tasraft. Ad teɣliḍ daxel ay ad tezwareḍ s uqerra ar daxel, ur teẓriḍ anida tedduḍ. Nniɣ-as i Meḥbub, ziɣ ar dagi ad d-ɣellin dima ur d-ttuɣalen ara. Inna-k tawwurt, inna-k tiwwura-agi i ken-d-iǧǧin, twalaḍ-tt meqqret yerna cebḥent. Ar dagi i ken-ttawin. Yiwen n umkan akk i ttawin. Ar tesraft-agi i ken-ssufuɣent. Inna-k tawwurt imasiḥiyen. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara anda-tt. Inna-k di ddunit ur tt-tettwaliḍ ara. Inna-k meɛna kemmi tebɣiḍ ad teẓreḍ, ad am-tt-id-sekneɣ. Ddiɣ daɣen akka kudet, d acu yexdem, irfed akka lqaɛa am uceṭṭiḍ. Inna-k ɛeddi ddaw-as ad twaliḍ. Mi d-ḥ ad ɛeddiɣ armi giɣ akk akka, atan ma tkerfeḍ akk. Iḥreṣ, iḥreṣ. Iḥreṣ amek ara tɛeddiḍ. Meɛna mi ɛeddaɣ akka, am temruct kan akka ɛeddaɣ, ufiɣ-d ḥala. Ixxamen ad tɣelṭeḍ d lebruj n ddheb. Llan wigad izedɣen wa nnig wa di lebruj-nni, lla terbaɛt nniḍen ad ttawin ttarran, ad ttalin ttṣubbun, ad ttalin ttṣubbun. Dɣa neṭqeɣ ɣur-sen, a Sidi Ṛebbi, ur nuklal ara ayen akka theggaḍ. Nniɣ-as wigad-agi izedɣen lebruj-agi, wihin yellan? Nniɣ-as igad-agi d igad yumnen s Lmasiḥ, imeɛna akken xedmen gar-asen akked Sidi Ṛebbi, wa nnig wa. Akken d-uskan di lxedma wa nnig wa. Ayen i d-iṣaḥ umkan wa nnig wa. Nniɣ-as wigad-agi yettawin ttarran, nniɣ-as igad-agi d igad ur nettneqs ara seg wayen d-yenna deg wawal-is. Xedmen kulci akken yella, nniɣ-as yettunefk-asen d ayla-nsen ad alin ad ṣubben d ayla-nsen akk. Ayagi d ayen yuran deg wawal n Ṛebbi. Dɣa nniɣ-as ihi Sidi Ṛebbi. Nniɣ-as di ddunit tezgiɣ-d di rrif. Ur wwiɣ ara amur-iw. Nniɣ-as alamma yella wi yi-jjinin ad kkreɣ seg umkan ɣer wayeḍ. Nniɣ-as ma dagi ad k-ḍelbeɣ, ad yi-terreḍ d tin yuklalen amkan-agi ad awiɣ rreɣ, ad yi-tefkeḍ amkan anda akka ttawin ttarran. Dɣa dduqseɣ-d ufiɣ-d iman-iw deg wusu. Ur d-inni aha, ur d-inni ala. Ayagi d tidet, yura deg wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-t-id Lmasiḥ, yura, yenna-yak, ur ttaggadet ara, yenna-yak, aql-i yid-wen ama tefna ddunit. Yenna-yak Lmasiḥ, aql-i ad uɣaleɣ ɣer Baba, i yellan d Baba-twen, yenna-k, lameɛna nekk ma uɣaleɣ ur ken-ttaǧǧaɣ ara, yenna-k, ad ruḥeɣ ad wen-heggiɣ imukan, imukan deg igenwan. D tidet, nekni ur nuklal ara. Ur nuklal ara. Ur nuklal ara, lameɛna, ur nuklal ara. Lameɛna Sidi Ṛebbi yeččur d ṛṛeḥma, iḥemmel-aneɣ si nnig wakken nettxemmim. Ulac win i ɣ-iḥemmlen si nnig akken i ɣ-iḥemmel Sidi Ṛebbi, ami d-ifka Lmasiḥ. D tidet, Lmasiḥ ihegga-yaɣ imukan, yal yiwen d acu n wemkan i t-id-iṣaḥen ɣer Sidi Ṛebbi. Amin. D iseɛdiyen wid yumnen s Lmasiḥ, iseɛdiyen wid ixeddmen aṭas, aṭas i yebɣi n Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. A yemma, bɣiɣ ad ɣ-d-tecnuḍ akkagi ccna-nni i Lmasiḥ, ad tt-nehdu i Lmasiḥ. Tagi, mi ruḥeɣ s axxam n baba, tella uxxam ukessar, illa uxxam ukessar. Weltma twureb-d seg uxxam-is, tezdeɣ axxam ukessar nettat akked mmi-s. Nekk mi ruḥeɣ zedɣeɣ iwsawen akked warraw-iw. Ṭṭfeɣ la Bible qqareɣ. Selleɣ-as-d nettat akked mmi-s, tekker la ṭṭak akked-s, tebɣa ad tečč. Aqrur-a yettcuɣu, nettat tugi ad tserreḥ. Wwiɣ-d akken la Bible-nni deg ufus-iw, ṣubbeɣ-d ɣer ɣur-s. A Wiza, ayɣer akka txedmeḍ akka a mmi? Tenna-k nekk helkeɣ, ṭul n yiḍ ur gganeɣ ara, mi d-kkreɣ ad ṭṭubbeɣ, ad iyi-ikkat lḥiḍ, yettak-iyi wayeḍ. Nniɣ-as a Wiza, nniɣ-as tqerrbeḍ ɣef Sidi Ṛebbi. Nniɣ-as teqqimeḍ akken ur teṭṭiseḍ ara, nniɣ-as ad teqqimeḍ iɣimi telhiḍ tẓallit. Nniɣ-as ad teẓẓalleḍ ur cciṭan i kem-yeǧhanen. Dɣa kkreɣ-d ad ruḥeɣ, aqrur-nni, a xalti, qqim ad teqqimeḍ, qqim ad teqqimeḍ, bdiɣ-d la Bible-nni, bdiɣ-asen-d qqareɣ deg wawal n Ṛebbi. Ɣriɣ-asen-d armi yuɣal yugi-yi iserreḥ, nniɣ-as dagi ad teṭṭseḍ ɣur-i. Dɣa uɣeɣ-as awal i uqrur-nni, neṭṭes. Akken tessers aqerru-s teṭṭes, nniɣ-as iḍher-iyi-d nekkni nesɛa akka amraḥ-nni yellan akka di beṛṛa, nniɣ-as iḍher-iyi-d lmalaykat teččur umkan-nni. Nniɣ-as s yiwet n llebsa d tamellalt, nniɣ-as ibenduya deg ifassen-nsent ttemcaɛran. Nniɣ-as tafat tefǧuǧeg deg texxamt, nniɣ-as tɣelṭ di texxamt-nni tecɛel tafat. Nniɣ-as sliɣ-as-d imir-nni ccna, imir-nni nettat teḥka-tt-id, tuɣal ar ass-a akk ass-a ur tt-id-teqqar ara. Tettu-tt akk. Nekk cfiɣ fell-as am ass-a. Lmalaykat igenwan yettbeddaden ɣef tewwura, xeddem deg yiḍ deg wass ur neggan ara, yal tiɣilt fell-asen ɛuss, dinna s rreḥba, ayen akk ixeddem wemdan, Ṛebbi yeẓra-t, ayen akk ixeddem wemdan, Ṛebbi yeẓra-t. I telha lweqt n tẓallit, si ṭhur arma d tameddit, Telha lweqt n tẓallit, si ṭhur arma d tameddit. Isell-d Ṛebbi i tiɣri n tḥeqqit. Isell-d Ṛebbi i tiɣri n tḥeqqit. Telha lweqt n tẓallit, si ttlata arma d tafejrit. Telha lweqt n tẓallit, si ttlata arma d tafejrit. Irfed ccedda, yesrusu talwit. Irfed ccedda, yesrusu talwit. Wi bɣan ad yid-neɣ yeddu, mkul aql-aɣ nɛedda. Ar tiɣil ucagwa nerṣu din rrehba, ad nqeɛɛed turar, ad teqwu zzedwa, ad nehdu lawan i wudem uyaṣa. Aql-aɣ deg yiger neksa, nzerreɛ irden, aql-aɣ deg yiger neksa, nzerreɛ irden, ad d-nas ad t-nebḍu s wuraw i wid illuẓen, ad d-nas ad t-nebḍu s wuraw i wid illuẓen. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa. Neɣ nekkni d arraw-is, ilaq ad nexdem ayen ilhan. Neɣ nekkni d arraw-is, ilaq ad nexdem i yelhan. Amin. Yemma, acu tebɣiḍ ad sen-tiniḍ i widak d-ittnezzihen? Acu tebɣiḍ ad sen-tiniḍ i widak akk d-ittwalin, d-ittnezzihen? Acu ad sen-tiniḍ? Igad i d-ittwalin, ttmenniɣ-asen ad d-ffɣen si ṭṭlam ar tafat. Amin. Ar tafat n Lmasiḥ. Axaṭer ulac di ddunit merra abrid yessufuɣen ar leslak ala Lmasiḥ. Siwa netta kan i d abrid, i d tidet, i d tudert. Ay abrid i k-ihwan a ddunit ad tekfu. Ma d rrbeḥ-ik ad yekfu, ma d les problèmes-ik ad kfun. Ma d lǧahennama ur tkeffu ara, ma d lǧennet ur tkeffu ara. Ama sseɛd kan yuɣen abrid n Lmasiḥ, ad t-issufeɣ ar litta, ama d wigad yugin Lmasiḥ, ɣaḍen-iyi. Ad d-iniɣ ṣaḥḥit tamezwarut i Sidi Ṛebbi, u daɣen ad d-iniɣ tanemmirt i kunwi akk i ɣ-d-ittwalin, i yeqqimen yid-neɣ. Akka, nessaram ula d kunwi ad tissinem tidet, Sidi Ṛebbi a wen-ildi allen, Sidi Ṛebbi iḥemmel-iken aṭas, aṭas, yebɣa ula d kunwi ad tɛicem di lehna, di lferḥ, yebɣa i yal yiwen, i yal yiwet, leslak, yebɣa i yal yiwen, i yal yiwet tudert n dayem i yellan di Yasuɛ Lmasiḥ kan. Amin. Wa wen-nini tanemmirt-nwen. Amin. Ṣaḥḥit. Amin. Amin.